mali bangiye sono mgadi dizimela ngawe benaya zizosusa ubani loliwe. Kweziphala phambili ngokuhlwanje uMzantsi Afrika usothukile emva kwesithonga sokusweleka kukaZahara nochukumisa abemibeli kunye nehlabathi ngokubanzi ngomculo wakhe. We take responsibility for this. We don't question the validity of the matters which are reported. Unozikhalazo wezempilo ugxeka abongikazi kwikliniki yaseMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni kokungabi nankathalo ngakuxhoba eladlwengulwayo nelingasekhoyo uZenizole Vena. It's very important that we establish certain rules in South Africa. We're a constitutional democracy. You can't find people there and then sit wherever you are sitting, just write a letter without meeting with them. Kwezemidlalo umbutho abathelekisi bamanqindi uthi masichithwe isigqibo sokutyunjwa kwibhodi entsha yamanqindi yeli. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndamba indodwa ndamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Usapho longasekhoyo ubulelwa mkutukana owaziwa ngelikaZahara luthi luxhelekile kukushiywa ngumntwana walo. uZahara ungeniswe esibhedlele kwiiveki ezimbini ezigqithileyo enengxaki yesibindi. Usutywe kukufa enama-36 esidla amazimba. Le nzalelwane yasePhumlani Cebukuhle Monti eMpuma Koloni ichazwe njengentandane yoMzantsi Afrika kwiAfrika iphela nakumazwe aphesheya. Mgadi dizimela ngawe benaya zizosusa ubani. Yiloo ntsholo yelizwi elincamisa umxhelo eyenza ukuba bemibeli baqala ukuvula amehlo ngethuba isungula ingoma yokuqala yakhe uZahara uloliwe. Akukho lula ukosula inyembezi kusapho kwiphondo iMpuma Koloni noMzantsi Afrika uphela kuba zonke ingoma zakhe zitsho kuvokotheke. Lenzwakazi yazalelwa ePhumlani Cebukuhle eQonce eMpuma Koloni yaqala ukuba linxila lengoma iselula. Ingoma uloliwe yantingela kwinqanaba leplatinum izihlandlo ezibini ngo-2011. Ngo-2013 washicilela uphendula. Icwecwe elithi Mgodi elibe yindumasi ulishicilele ngo-2017. Ngo-2021 wavela necwecwe elitsha elithi Nqaba Yam. Eligqiyazana beliphakathi kwamanenekazi alikhulu atyunjelwe kwinkqubo iBBC 100 Women ngo-2020 neyayiqwalasela ukuchatshazelwa kwamanina luguquguquko lwemozulu. Loliwe was an anthem. I think it rivaled Nkosi Sikelel' Africa because of how popular it was and how everyone sang along to it. Ummelwane wale mvumikazi uthi uZahara ulithathe lilizwe walibeka kumanqwanqwa ehlabathi. Ngoba ikhona usuku ongekho mnandi ngalo ukuthi lo nyaka uZahara uyifumene ezombasa. Wasenza sangabantu. Inkulu baphathiswa yephondo umnumzana Oscar Mabuyane idlulisa amazwi ovelwano kusapho noluvakalise ukudandatheka kukushiywa ngumntwana walo obenekamva eliqaqambileyo emculweni. Besides being a person who was popularly known, to us she was a family member, a humble person, an ordinary child to us. Bonke abantu baseBuffalo City Eastern Cape South Africa sithi akuhlanga nokuhlanga. uZahara ke ushiya amawonga ali-17 kukhuphiswano lomculo ecaleni kwegama lakhe ndawoninye nentaphane yamanye amawonga abonisa mhlophe ukuba ilizwi lakhe belihlokoma de lifikelele kumazwe eAfrika jikelele nangaphaya kwemida yawo.
Isebe lezempilo kuzwelonke linxenxezile kusapho lukaZenizole Vena waseMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni. Izityholo zihambisa zithi abongikazi kwiziko lempilo iMotherwell basilela ukunika uVena unyango lokuqala phambi kokumthumela kwisikhululo samapolisa. Uphando lukanozikhalazo wezempilo namhlanje lubhensise ukuba abongikazi babesenkomeni ngaloo mini abazange bakhathale ze wadwelisa izindululo emazimiliselwe lisebe lezempilo eMpuma Koloni. Umfi uZenizole Vena obeneshumi qwaba iminyaka obudala nyakenye wadlwengulwa amatyeli aliqela kwaqenqeleka iintsuku ezine ekwindawo awayegcinwe kuyo efihlakeleyo ngabenzi bobubi. Ukufunyanwa kwakhe wabalekiswa kwiziko lonyango iMotherwell egcuma zintlungu. Izityholo zithi abongikazi bala ukumnika unyango lokuqala kuba besithi abavumelekanga ukuphatha ixhoba lodlwengulo kuba oko kungaphazamisana nophando. Ze bamthumela kwisikhululo samapolisa apho waswelekela khona. Namhlanje unozikhalazo kwezempilo bafumanise betyeshele umthetho olawula ezempilo wokunika uncedo lokuqala. It can be concluded that both Sister Nhlanjeni and Sister Ndongeni failed to refer the patient to the next level of care. Kukwafunyaniswe nokuba imaqongo imeko yeziko lempilo iMotherwell. The clinic does not have full-time doctors. Doctors work part-time on sessional basis on Mondays and Fridays only. Phakathi kwezindululo ezenziwe nguNjingalwazi Mukwena zokuqinisekisa ukhuseleko kweli ziko lonyango ukuvala izikhewu zengqesho kukucela uxolo kusapho lukaVena. It is recommended that the district manager of Nelson Mandela Bay District Health should arrange a meeting with the family of the deceased within 30 days of this report to explain the conditions and the events that led to the death of Ms. Vena and offer an apology to facilitate closure. We take responsibility for this. We don't question the validity of the matters which are reported. I think we should feel ashamed. Unozikhalazo ke unyanzelise ukuba ezi zindululo zimiselwe kungentsuku zatywala. Amagosa karhulumente ephondo laseGauteng ahlaba ikholelo lokuba kubekho ingxoxo ngefuthe lotywala kulwaphulo-mthetho noluqatseleyo kwilokishi yaseDiepsloot eRhawutini. Umkomishina lamapolisa kweli phondo uNjengele Elias Mawela namhlanje uvele kwinkundla yowiso-mthetho ephondo laseGauteng nalapho beshukuxa izicwangciso zakhe zokuqubisana nezinga eliphezulu lamatyala okubulala nokudlwengula kwiilokishi zaseRhawutini. Unjengele Elias Mawela uthi abantu abaqashisa ngendawo zokuhlala kubantu bamazwe ngaphandle abakweli ngokungekho mthethweni banegalelo kwingxaki abahlali baseDiepsloot abakhala ngazo. Ukwakhumbuze noluntu ukuba ukugcina umuntu ongene kweli ngokungekho mthethweni kukuphula umthetho. Majority of themselves community members are the ones who are harboring these undocumented persons. Other whom we call them the slumlord, people who are building shacks all over, and they make those shacks available for undocumented persons. They are creating a problem because of undocumented persons. They know that if I don't have an accommodation, I'll go to Diepsloot, I'll find these leaders and ask them, do you have a space for me? They will be granted the space. And something which we must be sharp on it and raise it sharply is that majority of the leaders in Diepsloot are the ones who are contributing these things as the slumlord. Ukwavakalisa amanyathelo abaza kuwathabatha ukuqinisa ukhuselo nokhuseleko kweli phondo. The Gauteng Provincial Joint Operations and Intelligence Structure resolved to heighten crime prevention by increasing police visibility through blue light patrols, static deployments of rapid response vehicles at identified strategic routes. Ukwathi baza kusebenzisana nemibutho yasekuhlaleni enjongo ikukulwa ulwaphulo-mthetho nanjengokuba banolwazi ngeentshukumo eziqhubeka kwimimandla yabo.
Abaxolanga abahlali baseFreiburg emhlantshona kukufumanisa ukuba ityotyombe elithathwa njengendawo yokunceda uluntu i-call center laxabisa imali i-3 million yeerandi. Eli tyotyombe lathengwa ngumasipala wesithili i-Dr. Ruth Sekgomotsi Mompati. Abahlali bathi kwatyiwa nje imali ngoba kho ncedo balufumanayo. Abahlali bakugxeke kabukhali ukusetyenziswa gwenxa kwemali ebekufanele okokuba isetyenziselwa ukuhanjiswa kweenkonzo zoluntu. Ga re ikutlwe hantle because ga gona check e ka jang 38. Asiziva kakuhle ngoba kukho tyotyombe elinokuxabisa i-38 million zelibizwe i-call center. Sothuke kakhulu, besicinga ukuba noko ngoku kukhona umntu oza kuthabatha uxanduva. Go bontsha gore the accountability ya sisiragetseng. Umbutho i-Democratic Alliance ubhalele icandelo lophando elikhethekileyo i-SIU ukuba iqhube uphando ngalo mbandela ngelixa iRise Mzansi ifuna umkhuselo woluntu ukuba naye aqhube olwakhe uphando. We've done that, writing a letter to the SIU for proper investigation into this 38 million rand so-called call center check. We as the Democratic Alliance, we want to see justice and that this issue be properly investigated so that we can get those who are corrupting our communities with this type of monies. Umasipala i-Dr. Ruth Sekgomotsi Mompati District uthi uza kuphefumla ngalomba xa sele kuqokunjelwe uphando. Sinamkele kwakhona kwinqaku lokuqala sithe usapho longasekhoyo ubulelwa mkutukana waziwa ngelikaZahara luthi luxhelekile kukushiywa ngumntwana walo. uZahara ungeniswe esibhedlele kwiiveki ezimbini ezigqithileyo enengxaki yesibindi. Usutywe kukufa ena-36 esidla amazimba. Kanti abantu baphefumle ngesithwakumbe sokushiywa nguZahara. Phumla ngoxolo Zahara ngengoma yakhe endiyithanda kakhulu uloliwe wayithuthula xa bendinomama ke sendineqhiya ebotshwe ngaphambili belithanda loo ngoma yakhe wangamphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Ndithi ngxesi kwifemeli yakulo Zahara, ndithi ngxesi kwisizwe sonke, kubuhlungu akumandanga. Sithi Nzwakazi uqaqambisile ngolona hlobo umculo wesiXhosa ngoba ulwimi lakho bungalilahlanga. Isizwe sonke soMzantsi Afrika silahlekelwe. Zibuhlungu kakhulu izindaba, sengathi umndeni, abangani, ihlobo sonke nje siNingizimu Afrika nabathandi bezomculo silahlekelwe. Masisuse usindiso. Ndifuna ukuthi intombi enkulu ilala ngoxolo, wanga uThixo angakukhanyisela ngokhanyiso olungacimiyo. Sibuhlungu sisonke. Phumeza Nkombi uthi moya wakhe wangungaphumla ngoxolo. Sibulela uThixo nefemeli yakhe ngokusiboleka yena. uNtsidiseng Mhlambiso uthi yo aphele emiqaleni andazi noba ndingathini, phumla masithathu kambe emhlaba awoneli. uDuduman Pula Mguqu uthi zindothusile ezindaba ndaxhuma kwawa i-toothbrush umntu ebesonwabisa kodwa akunani. Good night Zahara, sobonana kwelizayo, utsho eseGqeberha. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu, sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umphathiswa wombane namhlanje umnumzana Rhosiyensi Ramokgopa ubhengeze ukuba iza kuthabathisa inkqubo yokuthenga amandla alinganiselwa kwi-2,500 megawatts enuclear kwilinge lokuphucula ukuphehlwa nokuganjiswa kombane. Nakubeni kunjalo kuza kuthabatha ixesha ngaphambi kokuba iziphumo zeli nyathelo zibonakale, ngelixa okaRamokgopa ekwagxininise imfuneko yokujongana ngqo nozengezenge locimicimi wombane kwanokufumana isisombululo sanaphakade kule ngxaki. We are going out to ensure that we are able to get that additional 2,500 megawatts of nuclear capacity to ensure that we are able to meet
issues of national security and energy sovereignty. So this is a significant milestone because we know that historically in the recent past the process was mired in controversy. Now we are happy that we've been able to iron out the issues related to how the procurement process needs to unfold. We have met the regulatory requirements as per NERSA's the legal requirement, and also now we have concurrence of NERSA, we are able to proceed. Umongameli we-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa uthi ayizukuba sisisombululo i-National Health Insurance eyaziwa njenge-NHI neyinkqubo karhulumente yokunikezela ngezempilo ezikwiqondo eliphezulu kumntu wonke kweli. Lokahlabisa ebethetha kwinkomfa entsukumbini yomgaqo-nkqubo yalo mbutho eMpangeni KwaZulu-Natal nalapho abathunywa behlalutya imigaqo-nkqubo eliqela abacinga ukuba iza kuba sisisombululo kwiingxaki ezingangentaba kandoda abajamelene nazo abemibili. Le ingqungquthela yokuqala ngqa yeqembu selokwakhotha umsunguli walo umntwana okwaphindandeni. Izithunywa zihlanganyele eMpangeni ukuzodingida kabanzi ngenqubomgomo yeqembu njengoba kubhekwa okhethweni lukazwelonke. Umengameli weqembu Velenkosini Hlabisa uthi nakuba iqembu lizimele geqe likulungele kodwa ukusebenzisana namanye amaqembu amqondofana nalo. We believe that working together with the like-minded political parties as we have done in joining the multi-party charter is a solution to South Africa's challenges. The truth, coalition has come to stay in South Africa, and we better prepare to avoid a catastrophe as we see in COJ and other municipalities which are not stable. But our focus over the 2 days will be on critical issues: crime, unemployment, load shedding, quality health care. Uhlabisa uphinde wagxeka umthethosivivinyo ohlelo lwesikhwama sezempilo i-NHI. The NHI is a recipe for disaster. The NHI, as many people and sectors have commented that it is not good for South Africa, and the IFP is of that view. We will come out with an alternative that will make the healthcare a workable solution for our people. Kulindele ukuba izinguyazane zezithunywa ezidingida izihloko ezinhlobonhlobo ezithinta ubugebengu, inkohlakalo kanye noqamcishi kagesi zethule imbiko kusasa. Leyo mbiko ke iyobe isekuvunyelwana ngayo ingene emqingweni wenqubomgomo. Ezindabeni zethu ku Channel 163 olethelwa eNewsroom Africa, nginguNtando Mnyandu eMpangeni. Butho kazwelonke wabathelekisi bomdlalo wamanqindi kweli i-National Professional Boxing Promoters Association ubhenele ezinkundleni ngelityholo umphathiswa wezemidlalo kweli umnumzana Zizi kodwa ngokusilela ukufakana umlomo nawo phambi kokuba achonge ibhodi entsha ye-Boxing SA. Lo mbutho ufuna ukuba ichithwe le bhodi intsha. Kudlalwa amanqindi ngaphandle kweqonga lamanqindi. Nanjengoko umbutho kazwelonke wabathelekisi bamanqindi kweli ubhenele ezinkundleni zamatyala uyakukila umphathiswa wezemidlalo kweli umnumzana Zizi kodwa. Lo mbutho uthi inkqubo yokuchongwa kwebhodi entsha ye-Boxing SA ibe nezigweqe kwaye uthi wona wenziwe ikheswa khange ubandakanywe kule nkqubo. When you consult us, you write a letter, you convene us, you say, I have been appointed as a minister here. I've undertaken a process of inviting nominees. You are participating in that process. What are the challenges that are in the space? What is your expectation? Thabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Kakhulu ke Madikela umhle apho kwidesika yakho yendaba. Ndiyakubulisa kakhulu ke Mzantsundu ekhaya. Ndikwamkela kaloku kule yam idesika yembuzelo bethuna mna igama lam ke nguThabile Makhaphela unomthembu uqhude nomhle ungoza kutshanje nantsi imozulu. Sivule kaMzantsundu apha ekhaya kuqothela ngokubanzi kaloku phaya ngomso imeko ke zemvula nemimoya apha eMzantsi Afrika ngamandla ke phaa kwiindawo eziphezulu kooLimpopo kwasekuseni napha eMpumalanga phaya eMelo bavuka nje kakuhle futhi ngelashumi likhathwa sisithathu bahambe kakuhle nolwasuku nabathonsi ke futhi ezontshisa lezemvula ngala 20 degrees engibambela futhi kusekuhle phaya ekuseni ngeshumi nesibhozo baqhube kwakhona futhi usuku baluvale kamnandi ngabashumi abili njani bethula ngomso ke amaqondo wethu okutshisa aphakamile phaya ngemini sivula phaya eMpuma Koloni njengapha kaloku eKaladokwe kumbindi welaphondo kala 11
11 phaya ekuseni bahambe nemini yabo kakuhle futhi beyiqukumbela ngo-30 degrees. Naso kubathakala imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomso njengapha kaloku kuBloemfontein phaya ngo-13 degrees kuyatshisa kakhulu phaa ngorhatyalwa ngomso futhi ngalamashumi mathathu aphinda akhatshwe sisithathu. Mbukelo wami omhle apho ekhaya nansi bethu nemozulu phaya ephondweni lasentshona koloni ngomso emini phaa ko-Oudtshoorn kasekuseni futhi lelashumi nje likhatshwa sisithathu kuyatshisa phaa ngorhatywa futhi ngomso ngalamafu kodwa ke angephi phaya ngamashumi mabini nje abe nesithoba. Naso ke bukele ekhaya futhi kwakhona imozulu phaa kwelaphondo lase-Northern Cape kwasekuseni bevuka nje phaa ngomso kwindawo ezikumantla phaa kwelaphondo naphaa kwimpuma eDiara ngeshumi nesibini bavale kwakhona usuku lwabo kakuhle ngenqatsini ka-32 degrees. Bona benje nje phaa ephondweni e-North West ngomso njengaphaa ko-Klerksdorp ekuseni yinqatsi kakhulu kuyatshisa ngeshumi nje likhatshwa sisikhali kutshisa impela ke xa besonga laa mini ngomso ngamashumi mathathu abe nesine. Mzantsi omhle ozolileyo apha ekhaya ndathi kaloku imozulu phaa ephondweni elikhulu eGauteng njengaphaa kumazantsi elaphondo eSprings ngala-12 degrees iyabanda la mozulu phaa ekuseni kakhulu kodwa ibuye ibe ntle kakhulu phaa ngorhatya ngo-27 degrees ophole nje kamnandi. Naso ke bethule kaloku imozulu phaa ephondweni kumantla apha eMzantsi Afrika eLimpopo njengaphaa kooThabazimbi ngo-19 degrees otshisa kakhulu phaa ekuseni ngomso bayivale kahle laa mini ke noxa ke simbukelo wam ekhaya ithande ukusibekele kakhulu ngala-30 degrees. Benje nje phaa ephondweni empumalanga njengaphaya emalahleni kwasekuseni ngomso lishumi nje likhatshwa sisine bayisonga kamnandi laa mini nabathonsi evula futhi ngo-25 degrees phaya ngorhatya ngomso. Naso kambukelo wam imozulu phaa ephondweni KwaZulu Natal njengaphaa kumantla ephondweni phaa phezulu ePongola lishumi likhatshwa sisibhozo intle laa mozulu futhi iphole kamnandi phaya emini ngomso futhi ngamashumi mabini nje abe nesithandathu kuyatshisa nje wonke laa mmandla ngomso. Bethula itsho ke imeko apha kwam edeskeni imozulu mna eqhubeni ndiphatha kangaka xesha lemyole. Kamnandi mawethu.